Okay, Leute, schönen guten Morgen. Guten Morgen, Herr. So, wir haben die Hausaufgabe. Kita ada PR. Ja. Lass uns mal kurz die Hausaufgabe anschauen. Let's have a look at our homework. Erstmal deutsche Sprache für Ausländer. Ja. Coba buka ini dulu. Deutsche Sprache für Ausländer. Ja. Die einfachsten Hausaufgabe meiner Meinung nach. Ya, menurut saya yang paling gampang nih ya. Kayak ini. Okay, gut. So, da gibt es ja 16 Aufgaben. Jeder von euch 4 Aufgaben. Satu orang 4 ya. So, bitteschön, Julian. Robert geht um 8 Uhr aus dem Haus. Ja, Robert geht um 8 Uhr aus dem Haus. Weiter. Er wohnt mit seinem Hans zusammen. Ja, er wohnt mit seinem, Dativ maskulin, Freund Hans zusammen. Ich gehe heute zu meiner Schwester. Ich gehe heute zu meiner Schwester. I go to my sister's place today. Kommt der Brief von deiner Großmutter? Ja, kommt der Brief von deiner Großmutter? Does the letter come from your grandmother? Dankeschön, Nicolas. Ich bin schon seit einer Woche hier. Seit. Ya, Nicolas, you punya masalah dengan baca ya? Baca pun masih kurang ya? Oke, ich bin schon seit einer Woche hier. For 1 week. I'm already for 1 week here. Weiter? Sie geht mit ihrer Tante spazieren. Spazieren, anggap C, ya. Ketemu Z, anggap C. Sie geht mit ihrer Tante spazieren. She takes a walk with her aunt. Weiter? Nach dem Essen besuchen wir Frau Mayer. Ya, jadi Nicholas itu dia masuk bulan 12. Ya, kalian kan semua bulan 9 udah masuk ya. Dia masuknya bulan 12. Jadi banyak sekali yang basic dia nggak tahu. Jadi CH itu ya, kalau depannya A, O, U, AU, bacanya penekanan di H. Jadi kan ini jangan CH, depannya U kan, maka penekanan besuchen, penekanannya di H. Nach dem Essen besuchen wir Frau Mayer. After lunch, after meal, ya, weiter? Nicholas. Oh, meine Wohnung liegt dem Bahnhof gegenüber. Ya, Wohnung, ya, nggak usah Wohnung. Meine Wohnung liegt dem Bahnhof gegenüber. Apartemen saya terletak berseberangan dengan ini ya, stasiun kereta api. Good, Vincelin. Ich zahle mit einem Geldschein. Ya, ich zahle mit einem Geldschein, dativ maskulin. Geldschein itu uang kertas. Ya, I pay with a note, banknote, ya, uang kertas. Weiter? Seit einem Monat hat mein Freund ein Auto. Genau, dativ maskulin, seit einem Monat hat mein Freund ein Auto. Teman saya sudah punya mobil sejak 1 bulan. Ich fahre zu meinem Onkel. Ich fahre zu meinem Onkel. I go to my uncle's place. Wohnen Sie bei Ihren Eltern? Ja, wohnen Sie bei Ihren Eltern? Do you live at your parents' place? Good, Dankeschön. Yutaka. Wir trinken aus einem Glas, Kaffee aus einer Tasse. Einer Tasse, ya. Oke, aus einem Glas, dativ neutral. Aus einer Tasse, dativ feminim. Bier trinken wir aus einem Glas. Kita minum bir dari 1 gelas. Kaffee aus einer Tasse. Kopi kita minum dari 1 cangkir. Ya. Die Studenten kommen von der Universität und gehen zu dem Bahnhof. Ja, die Studenten kommen von der Universität und gehen zu dem Bahnhof. The students comes from the university,
Dativ Feminim. Und gehen zu dem Bahnhof and go to the railway station. Dativ Maskulin. Weiter. Nach der Vorlesung gehen wir zu dem Essen. Nach der Vorlesung kommen wir zu dem Essen. Ini zu dem Essen ya nggak salah ya, cuman jarang sekali orang bilang zu dem Essen. Sebab biasanya orang singkat zum Essen ya. Oke, after the lecture, setelah kuliah, gehen wir zum Essen. Kami pergi untuk makan. Di Ya, di pos is dem Bahnhof gegenüber. Ya, kantor pos itu berseberangan across from the railway station. Ya, datif maskulin. Oke, ganz einfach, Kinderspiel, gampang aja nih ya, mainan anak-anak. Oke, und jetzt Grammatik aktif. Setelah hampir das Buch Grammatik aktif, Seite 76. Oke, good. Ya, moment. Satu orang langsung satu soal aja nih ya, nggak banyak kok ya. Oke, Julian, Nummer 1, bitte. Wie ist Ihr Weg zur Arbeit? Wann gehen Sie morgens aus dem Haus? Ja, gut, aus dem Haus. Wie ist Ihr Weg zur Arbeit? How is your path, your way to work? Bagaimana dengan jalan perjalanan ke tempat kerja? Wann gehen Sie morgens aus dem Haus? Kapan Anda keluar dari rumah setiap pagi? Viertel nach 7. Ya, ini sorry, ini you orang belum belajar ya. Viertel nach 7. Kira-kira ini kalau saya translate ya, at quarter past 7. Berarti kita das heißt 7:15. Ya, quarter past 7, seperempat setelah jam 7. Berarti Cik Tiam Sabgo. Ini belum belajar. Belum belajar. Jadi kayaknya minggu depan udah belajar ya. Weiter. Julian. Ich gehe dann zum Bahnhof und fahre mit dem Zug. Meine Firma liegt südlich von Köln bei Bonn. Ja, sehr gut. Viertel nach 7, 7:15 ya. Ich gehe dann zum Bahnhof, then I go to the railway station. Saya pergi ke arah stasiun und fahre mit dem Zug. Kemudian saya naik Zug, naik tren. Meine Firma liegt südlich von Köln. Perusahaan saya terletak selatan, south of, daripada Köln, direction, maka pakai font ya. By Bonn, near Bonn, dekat Bonn. Brauchen Sie lange für den Weg zur Arbeit? Do you need long time? Do you need long time for the path to work? Ja, aber das macht mir nicht. Das mache ich schon seit 5 Jahren. Ich möchte nicht umziehen. Okay, ja, aber das macht mir nichts. Yes, but it doesn't matter for me. Okay, Pepe Haspa ya, kita sama-sama baca nih. Das macht mir nichts. Das macht mir nichts. Nochmal, das macht mir nichts. Das macht mir nichts. Ya, oke. It doesn't matter for me. Bo taiji, gitu ya, bosu. Biasanya orang suka singkat macht nichts. Ya, singkatan dari das macht mir nichts. Misalnya saya tonjok si Julian. Peka, baju oceh, matanya langsung ini apa memar ya. Saya bilang, langsung setelah tonjok saya bilang sorry. Oh, sorry Gung, tut mir leid. Dia punya respon, bisa tonjok balik, bisa marah-marah, atau dia bisa bilang, ya, das macht mir nichts, bosu. It doesn't matter, gitu ya, for me. Macht nichts, biokin, gitu ya, bosu. Oke, das mache ich seit 5 Jahren. Itu sudah saya lakukan sejak 5 tahun. Ich möchte nicht umziehen. I don't want to move. Gut, danke schön. Nicolas, bei oder mit? Nummer 2. Fahren Sie mit dem Auto zur Arbeit? Nein, mit dem Zug. Fahren Sie mit dem Auto zur Arbeit? Do
Do you go with car to work? 9 mit dem Zug, no, with train. Fahren Sie alleine? 9. Meistens fahre ich mit meinem Nachbarn zusammen. Arbeitet auch bei der DH Bank. Bye. Bye. EI kan. Ini pelajaran hari pertama ya. Bacanya AI. Oke. Saya ada kasih catatan yang awal-awal kan PDF-nya dibaca-baca ya. Oke, fahren Sie alleine? Do you travel alone? 9. Meistens fahre ich mit meinem Nachbarn zusammen. No, usually I travel mit my neighbor together. Er arbeitet auch bei der DH Bank. Dia juga bekerja di DH Bank. Jadi bekerja di mana? Itu yang by ya. Good. Fincelin. Kalau aja langsung. Ich gehe jetzt zum Arzt. Ich bin gerade beim Arzt. Ich komme gerade vom Arzt. Good. Ich gehe jetzt zum Arzt. Saya sekarang pergi ke tempat dokter. Ich bin gerade beim Arzt. Saya sedang di tempat dokter. Ich komme gerade vom Arzt. Saya baru datang dari tempat dokter. Gut, weiter. Wir gehen jetzt zum Stadion. Wir kommen vom Stadion. Ya, das Stadion. Wir gehen jetzt zum Stadion. Sekarang kita pergi ke arah stadion. Wir kommen vom Stadion. Kita datang dari arah stadion. Weiter. Nachbarin. Ich gehe jetzt zur Nachbarin. Ich bin gerade bei der Nachbarin. Ich komme von der Nachbarin. Ini von dia tidak boleh singkat jadi for ya. Tidak boleh kepo-kepo ya. Jadi ini von dia tetap von dia. Kecuali von them. Baru boleh singkat jadi from. Oke, ich gehe jetzt zur Nachbarin. Sekarang saya pergi ke tempat tetangga. Ich bin gerade bei der Nachbarin. Saya sedang ada di tempat tetangga. Ich komme von der Nachbarin. I come from the neighbor's place. Saya datang dari tempat tetangga. Weiter, die Freunde plural. Wir gehen jetzt zu den Freunden. Wir sind gerade bei den Freunden. Ya, wir gehen jetzt zu den Freunden. Kami sekarang pergi ke tempat teman-teman. Wir sind gerade bei den Freunden. Kami sedang berada di tempat teman-teman. Ya, sehr gut, dankeschön. You, da, ka, nach oder zu. Wann sind Sie nach Deutschland gekommen vor 3 Jahren? Ya, wann sind Sie nach Deutschland gekommen? Ini ada perfect ya. Bentuk presensnya ya, wann kommen Sie nach Deutschland? Kapan Anda datang ke Jerman? Vor 3 Jahren, 3 years ago. Ich muss nach Berlin fahren. Wie komme ich zum Bahnhof? Ya, sehr gut. Ich muss nach Berlin fahren. Tadi Deutschland pakai nach karena nama negara yang tanpa artikel. Kemudian Berlin nama kota pakai nach. Baru Bahnhof itu a place ya. How do I come to a place kita pakai zu. Ich muss nach Berlin fahren, saya harus ke Berlin. Wie komme ich zum Bahnhof? How do I get to the Bahnhof? Railway station. Mein Chat tut weh, ich muss zur Zahnarzt. Ich habe einen Termin für Viertel nach 3 bekommen. Ja, Viertel nach 3. Artinya quarter past 3. Ya, atau Viertel nach 3, quarter past 3, 3 Uhr 15. Saatnya tak go. Ya. Mein Zahn tut weh. Gigi saya sakit. Ich muss zum Zahnarzt. Saya harus pergi ke dokter gigi. Ke tempat dokter gigi. Ich habe einen Termin für Viertel nach 3 bekommen. I get an appointment for quarter past 3. Ja, sehr gut. Okay, Julian. Was gibt es denn heute zum Essen? Ya, was gibt es denn heute zum Essen? Kalian sudah belajar ya. Es gibt akusatif artinya there is there are. Terdapat ya. Was gibt es denn heute zum Essen? Ya, gimana ngomongnya? Ada makanan apa hari ini, ungefähr so, ya. 我们明天会讲, ya. Apa gimana translate-nya? Ya gitulah, saya nggak tahu gimana translate bahasa Inggrisnya, ya.
Wami Migahojia, gitulah ya. Nah, zum di sini menunjukkan final untuk dimakan, untuk makan lah gitu ya. Kartoffelsalat mit Wurstchen, salad kentang dengan sosis mini gitu ya. Prima, das habe ich schon seit Monaten nicht gegessen. Ya, ini juga perfect ya. Das habe ich schon seit Monaten nicht gegessen atau das esse ich kalau present ya, schon seit Monaten nicht. Prima, great. Das habe ich schon seit Monaten nicht gegessen. Saya sudah tidak makan itu for months, selama berbulan-bulan. Ich hoffe es schmeckt dir. Ja, hopefully you like to eat it. Ja, sehr gut. Sag mal, was machen wir nach dem Essen? Sollen wir spazieren gehen? Ja, ich hoffe es schmeckt dir. Okay, ja, sehr gut. Yes, very well. Sag mal, by the way, was machen wir nach dem Essen? What do we do after meal? Sollen wir spazieren gehen? Should we take a stroll? Okay, sehr gut. Und jetzt Nummer 6. Nah, Nummer 6 sedikit agak susah, ya. Okay, jeder 2 Sätze. Satu orang coba 2 kalimat, ya. Nicholas, bitte schön, liebe Ella, dir Ella. Liebe Ella, viele Grüße von dem Schwarzwald. Aus dem Schwarzwald. Schwarzwald saya translate word by word artinya black jungle. Cuma Schwarzwald itu nama kota, ya. Viele Grüße aus. Kenapa aus? Untuk menunjukkan origin. Viele Grüße itu salam hangat gitulah ya, salam hangat dari Schwarzwald. Ya, dari originnya. Ya, dari kota Schwarzwald. Salam hangat dari kota Schwarzwald. Weiter. Wir sind schon seit 2 Wochen hier. Ja, wir sind schon seit 2 Wochen hier. Kami sudah 2 minggu di sini. Oke, Vincelin. Das Wetter ist toll und wir haben jeden Tag mit unseren Wanderungen gemacht. Ya, ini perfect juga ya. Wir haben gemacht. Atau kalau presence-nya adalah wir machen, selesai ya. Das Wetter ist toll, the weather is great und wir haben jeden Tag mit unseren Freunden lange Wanderungen gemacht. And every day we make hikings, we did hikings, long hikings with our friends, mit unseren Freunden, Dativ Plural. Morgen wollen wir nach Freiburg zu meiner Tante fahren. Sehr gut. Morgen wollen wir nach Freiburg zu meiner Tante fahren. Oke. Besok kami mau pergi ke Freiburg. Freiburg itu nama kota, makanya pakai nach. Zu meiner Tante, ke tempat tante saya. Ya, besok kami mau pergi ke Freiburg, ke kota Freiburg, pakai nach. Ke tempat tante saya, Person, makanya pakai zu. Gut, Dankeschön. Und jetzt Yutaka. Freiburg ist nicht weit von hier, es liegt ungefähr 70 Kilometer südwestlich von Königsfeld. Okay, Freiburg ist nicht weit von hier. Freiburg is not far away from here. Ini direction, maka pakai von. Es liegt ungefähr 70 Kilometer südwestlich. Südwestlich itu southwest, ya. Von Königsfeld. Ia terletak sekitar 70 km southwest from Königsfeld. Königsfeld nama kota lagi, ya. Aber ohne Auto braucht man lange. But without car, one needs a long time. Bitte, wir müssen? Wir müssen erst nach dem Bus und dann mit dem Zug fahren. Mit. Ini kan vehicle. Pakai mit ya. C-Bus, sekali C-Zug, C-Train. Wir müssen erst mit dem Bus und dann mit dem Zug fahren. Pertama-tama, first, we must travel with the bus and then with the train. Okay, die Fahrt dauert mehr als 2 Stunden. The trip lasts more than 2 hours. Julian? In Freiburg können wir bei meiner Tante übernachten. Ya, übernachten itu stay a night. Heb mehr. Jadi
stay a night by meine Tante, artinya hat mai kiwai aiwi. Bermalam di tempat tante saya. In Freiburg können wir bei meiner Tante übernachten. Di Freiburg kita bisa bermalam di tempat tante saya. Weiter? Wir bleiben ein paar Tage und wollen zu meiner Tante die Stadt besichtigen und gemütlich shoppen gehen. Okay, wir wollen die Stadt besichtigen. We want to inspect the city. Kita mau lihat-lihat kotanya. Ya, bukan zu lah, tapi mit. Lihat konteksnya ya. Wir bleiben ein paar Tage, we stay a few days und wollen mit meiner Tante die Stadt besichtigen. And we want to inspect the city with my aunt. Kita mau lihat-lihat kotanya dengan tante saya und gemütlich shoppen gehen. Kemudian pergi shopping dengan comfy, dengan nyaman. Ya, oke. Tadi baru sama, Julian ya. Wo war gerade? Siapa bahasa tadi barusan siapa? Julian. Warte. Ja. Oke, Nicholas. Vielleicht kannst du auch nach Freiburg kommen. Answer saat ni apa? Vielleicht. Villery. Vielleicht. Oh, kamu kreatif ya. Coba aneh. Dia pisah kayak begini. Coba tak Usman. Vielleicht. Usman. Vielleicht. Usman. Vielleicht. Coba lagi. Vielleicht. Lagi. Ini nanti saya post di YouTube loh. Nanti semua orang bisa nonton. Ayo, lagi. Nggak bisa, Her. Apa nggak bisa? Nggak ada nggak bisa. Saya paling benci dengan kata nggak bisa. Vielleicht. Lagi? Vielleicht. Itu main ya. Ini kan buat penghiburan juga. Vielleicht. Vielleicht. Ini EI baca AI kan. Jadi vielleicht. Oke? Oke. Jangan bilang nggak bisa ya. Benar-benar you harus sudah keadaan yang sangat mendesak, you baru bilang nggak bisa. Jangan sembarangan bilang nggak bisa. Ya. Atau orang kalau suruh you lompat dari lantai 4, ya bilang langsung nggak bisa. Lihat konteksnya. Ya. Atau orang suruh you minum baygon, I will bilang langsung nggak bisa, nggak mau, nggak boleh, semua pakai aja. Tapi kalau ini vielleicht, jangan bilang nggak bisa. Jimmy, kenapa kok sensitif banget? Iya, karena itu adalah tidak bisa, tidak mungkin, ya. Itu adalah kata yang sangat destruktif. Ya, kalau istri saya minta sama saya apa-apa, saya tidak pernah bilang nggak boleh. Sesuatu yang nggak jelek ya, kita bilang, oh, saya mau drugs ya. Anak saya bilang saya mau drugs ya. Saya bilang pasti nggak boleh, nggak bisa semua dan sebagainya. Tapi yang sesuatu yang nggak jelek, saya nggak pernah bilang nggak boleh sama nggak bisa sama istri saya. Karena itu kata-kata yang sangat mematikan pengharapan, harapan ya itu ya, Unsurweiter, negatif lah, destruktif lah. Saya selalu bilang, kalau nggak bisa pun saya nggak bilang nggak bisa. Ya bisa, but maybe not now, maybe later, gitu ya. Bisa, cuman mungkin nggak sekarang ya, mungkin agak later sedikit. Nanti saya atur gimana, gitu ya. Jadi saya nggak pernah tolak permintaan istri saya. Permintaan siapapun saya nggak pernah tolak. Kecuali memang saya nggak mau, ya saya bilang nggak mau. Bukan nggak bisa loh. Beda ya. Nggak bisa sama nggak mungkin saya jarang ngomong. Tapi nggak mau saya sering. Jima tolonglah, nggak mau. Jima tolong, nggak mau. Gitu ya. Ya nggak apa-apa, kita pakai versi Jerman aja. Jerman orang kalau dia nggak mau, ya dia bilang nggak mau. Nggak usah dipaksa. Nggak ada istilah paise, nggak ada. Ya dalam kultur Jerman tidak ada istilahnya paise. Kalau dia nggak mau, ya dia bilang nggak mau. Kalau dia mau, dia bilang mau. Kalau begitu orang Jerman bilang mau, oke, you tenang saja. Dia jarang ingkar janji. Dia akan usahakan sebisanya selesaikan. Nggak seperti orang Medan ya. Anjua kawan ini, oh ya oke, boba, nggak masalah brother, gitu ya. Ternyata nggak dibuat. Ya.
Oh nggak masalah brother, oke brother, oke. Dan tak lama lagi telepon, oh brother ya, orang tua gitu ya. Itu tipikal orang kita. Oke dulu, nanti bisa nggak bisa boleh nanti pikir. Oke, good. Lanjutlah Amang. Nicholas, Bita. Von Basel itu nama Basel. kota ya. Oke, Von Basel. Von Basel ist es doch nicht so weit und wir haben Nicht weit, so. weit, Ah. weit und wir haben uns seit 2 Jahren nicht mehr Zwei. You waktu baca ini ya, kayak begini. Aneh kan, zwei. zwei 2 Jahren nicht mehr gesehen. Ya, ini perfect juga ya. Wir haben uns gesehen. Kalau dia presence-nya ya, wir sehen uns. Makanya lu orang kelemahan yang paling besar adalah you belum bisa perfect. Aber mach nichts, tapi nggak usah takut. Itu memang bagian dari A1. Pokoknya di akhir bulan ini sudah selesai. Jadi you orang rajin-rajin ya, jangan absen ya. Khusus lu 6 orang. You adana yang angkatan 2021. 2020 ya. Jetro, Julian Morgan, Nicholas Dinata, Vincelin, Yutaka, Jason Chow. Sebisanya jangan absen bulan ini. Sedangkan sisanya 12 orang mereka sudah senior kalian. Yang ini hilang kalau coba ya. Mereka sudah belajar sampai perfect, reflexive verben, mereka udah kelar. Makanya mereka malas masuk kan. Mereka anggap mereka udah bisa. Jadi ini optional lah buat mereka. Mau ulang silakan, nggak mau ulang juga silakan, ya. Cuma you orang berenam ya, sebagusnya wajib ikut. Kalau nggak you nggak bisa. Ya, Jetro dia lagi ujian sampai Kamis, gaji lo ya. Seharusnya besok dia ada masuk. Kemudian Jason Chow kalau saya nggak salah dia juga ujian atau gimana lah, atau saya salah info ya. Jason Chow saya kurang ingat. Oke, good. Von Basel. Nah, ini Basel nama kota. Jadi from Basel is es doch nicht so weit. Dari Basel itu tidak begitu jauh. Nah, ini tunjukkan direction. Von Basel, from Basel, dari arah Basel tidak begitu jauh. Und wir haben uns seit 2 Jahren nicht mehr gesehen. Dan sejak 2 tahun, since 2 years ago, we haven't seen each other anymore. Sejak 2 tahun yang lalu kita masih belum saling ketemu, ya. Liebe Grüße, salam hangat, Hana. Alles klar? Alles klar. Oke, good. Satu orang baca, yang paling bagus baca siapa? Julian, hak kalian ya. You baca satu kalimat, saya ikut baca satu kalimat. Bitte schön. Liebe Ella, viele Grüße aus dem Schwarzwald. Liebe Ella, viele Grüße aus dem Schwarzwald. Wir sind schon seit 2 Wochen hier. Wir sind schon seit 2 Wochen hier. Das Wetter ist toll und wir haben jeden Tag mit unseren Freunden lange Wanderungen gemacht. Ja, das Wetter ist toll und wir haben jeden Tag mit unseren Freunden lange Wanderungen gemacht. Morgen wollen wir nach Freiburg zu meiner Tante fahren. Morgen wollen wir nach Freiburg zu meiner Tante fahren. Freiburg ist nicht weit von hier. Es liegt ungefähr 70 Kilometer südwestlich von Königsfeld. Ya. Julian baca sudah lumayan. Belum bagus sekali tapi bepaya ya. Freiburg ist nicht weit von hier. Es liegt ungefähr 70 Kilometer südwestlich von Königsfeld. Okay, Vincelin. Aber ohne Auto braucht man lange. Aber ohne Auto braucht man lange. Wir müssen erst mit dem Bus und dann mit dem Zug fahren. Ja, wir müssen erst mit dem Bus und dann mit dem Zug fahren. Die Fahrt dauert mehr als 2 Stunden. Die Fahrt dauert mehr als 2 Stunden. In Freiburg können wir bei meiner Tante übernachten. In Freiburg können wir bei meiner Tante übernachten. Ya, Vincelin baca juga nicht schlecht. Udah bagus, lumayan bagus ya. Yutaka. Wir bleiben ein paar Tage und wollen mit meiner Tante die Stadt bestiegen und Gemüse shoppen gehen.
Wir bleiben ein paar Tage und wollen mit meiner Tante die Stadt besichtigen und gemütlich shoppen gehen. Vielleicht kannst du auch nach Freiburg kommen. Vielleicht kannst du auch nach Freiburg kommen. Von Basel ist es doch nicht so weit und wir haben uns seit 2 Jahren nicht mehr gesehen. Von Basel ist es doch nicht so weit und wir haben uns seit 2 Jahren nicht mehr gesehen. Liebe Grüße, Hannah. Yutaka pun saya Bipaya, ya. Sehr gut. Noch, machen wir noch weiter, ya. Kita lanjut. Grammatik. Schlag mal bitte das Buch Grammatik auf Seite 118. Grammatik 118, ya. Oke, good. Jadi saya tanya ya, wohin fahrt ihr? Wir fahren. Oke, ini sekali lang, satu orang. Ya, ini satu orang. Ini nanti satu orang lagi ya. Oke, wir fahren. Tolong jawab lengkap ya. Wir fahren zur Bibliothek. Good. Julian, wohin fahrt ihr? Wir fahren nach München. Ja, wir fahren nach München. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zum Bahnhof. Zum Bahnhof. Zum Bahnhof. Jadi kalau sudah pakai zum jangan dem lagi, kecuali pakai zu, dem, Bahnhof. Oke, hilangkan e-nya coba. Itu coba hilangkan. Nanti itu akan buat you kesulitan waktu speaking. Mulai awal hilangkan kebiasaan gitu ya. So, wohin fahrt ihr? Lagi kan? Ulang. Wohin fahrt ihr? Wir fahren nach Portugal. Ya, wir fahren nach Portugal. Portugal nama negara yang mana ya? Wohin fahrt ihr? Wir fahren nach Recht. Wir fahren nach Rex. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zur Polizei. Wir fahren zur Polizei. Nah, ini nggak kok kan? Instead, wir fahren zur Polizei. Wir fahren nach Rex. Gitu. Itu kebiasaan. Itu kebiasaan. Lu siapa boy? Boy ya. Lu siapa punya boy? Udah lah. Ya, you sudah selesai ujian? Sudah. Gitu. Itu kebiasaan. Dan itu bisa dihilangkan ya. Jadi dulu saya pernah ada satu murid ya 2017, itu murid yang paling top Schülerin, murid yang paling pintar di kelas. Boleh. Cuma dia punya kebiasaan buruk. Dia punya kebiasaan suka gitu. Gitu. O-nya panjang lagi. Saya bilang you paling pintar di kelas. Paling jago semua. You punya writing begitu bagus. Tapi begitu speaking harus ada gitu. E-nya panjang banget. Coba ubah. Dia ubah waktu awal-awal setengah mati. Aber mit der Zeit, tapi by time akhirnya bisa. Ya. Karena dia sudah kebiasaan, ya. Oke, good. So, Nicholas, bitte. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zum Zahnarzt. Ja, wir fahren zum Zahnarzt, Dr. Gigit. Wohin fahrt ihr? Wir fahren nach Haus. Nach Hause. Wir fahren nach Hause, we go home. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zu Otto und Frida. Ya, zu Otto und Frida artinya ke tempat. Wir fahren zu Otto und Frida. Kami pergi ke tempat Otto dan Frida. Weiter. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zur Post. Wir fahren zur Post, ke kantor pos. Wohin fahrt ihr? Wir fahren nach Deutschland. Wir fahren nach Deutschland, ke Jerman ya. Wohin fahrt ihr? Wir fahren zum Unterricht. Wir fahren zum Unterricht. Kita pergi ke kelas pelajaran ya. Sehr gut. Finzelin, woher kommst du? Ich komme aus Frankreich. Ich komme aus Frankreich. Herr Jimmy, ini kan bisa font juga. Ya, saya ngerti, bisa font juga. Kalau saya bilang ich komme aus Frankreich, saya datang asal usulnya dari Frankreich. Kalau saya bilang ich komme von Frankreich, artinya saya direction dari Frankreich. Cuma in this case, kalau ketemu kasus yang kayak begini, you orang jauh aja anggap tanya origin. Ya, oke, weiter. Woher kommst du? Ich komme von den Bahnhof. Ya, ini dua-duanya bisa ya. Aus den Bahnhof artinya keluar dari gedung railway station. Atau kalau tulis vom Bahnhof artinya dari arah station, stasiun. Pokoknya you harus tahu bedanya. Terserah lu mau jawab apapun ya, tapi you harus tahu bedanya apa. Ya, gut weiter. Woher kommst du?
Ich komme aus Leipzig. Ja, ich komme aus Leipzig. Woher kommst du? Ich komme von der Buchmesse. Kayaknya lu punya ich ada masalah ya? Ich. Coba, coba topasnya. Ich komme von Ich, der ich-nya dua, ich-nya aja. Ich. Ich. Nah, oke lah. Ich komme. Ich komme von der Buchmesse. Von der Buchmesse. Buchmesse si pameran buku ya. Book fair. Jadi book fair itu kan event. Event yang pakai font ya. Gut, weiter. Woher kommst du? Ich komme von der Polizei. Ya, ich komme von der Polizei. Polizei itu police institution. Jadi pakai font. Good. Yutaka. Woher kommst du? Ich komme vom Augenarzt. Ya, ich komme vom Augenarzt. Saya dari tempat dokter mata. Woher kommst du? Ich komme vom Unterricht. Ich komme vom Unterricht, dari kelas pelajaran. Woher kommst du? Ich komme aus Tante Else. Ya, nggak bisa. Dari tempat orang mana ya? Saya aus dari langit Uya. Ich komme. Von der Tante Else. Nah, kalau sudah tante, nggak usah dia lah ya. Ini nama orang kan? Von Tante Else. Juga nggak pernah. Oh, I am from the Aunt Elsa's place. Nggak ada ya. I'm from Aunt Elsa's place. Jadi udah kalau nama orang ya, nggak usah pakai artikel lagi. Weiter. Ich komme von der Sauna. Sauna itu lebih ke satu tempatnya, gitu ya. Satu tempat. Ya biasanya sih sauna itu kamarnya, kamar sauna. Jadi ini Kak cocok yang aus der Sauna. Ya, I come from the sauna. Artinya dari ruangan sauna lah gitu ya. Weiter. Woher kommst du? Ich komme von einer Party. Ich komme von einer Party. Party itu event, von ya. Woher kommst du? Ich komme von links. Ja, ich komme von links, direction, dari sebelah kiri. Oke? Alles klar? Alles klar. Alles klar. Sehr gut. Oke, mau weiter ya. Kita lanjut lagi. Saya kalau ngajar intensif ya, saya rasa sangat seru. Terus terang ya, saya kalau ngajar kelas reguler itu ngantuk sekali. Ngantuk kenapa? Saya tahu saya ngajar ini, you nggak langsung pakai. Dan saya tahu saya ngajar you nggak langsung pakai, you akan cenderung lupa. You akan cenderung lupa, saya harus usaha setengah mati maintain terus. Makanya saya jadi males. Cuman ya, saya makanya kalau kelas intensif saya ngajar selileks mungkin, sedasar mungkin, supaya you jangan lupa. Ya, itu saja sih, belajar iya benar-benar basic. Tapi kalau kelas intensif, saya lebih semangat. Meskipun ngantuk juga. Ini ngantuk sih, karena ini bahan dasar sekali. Ya, saya lebih semangat sih, sorry. Buat saya, hari ini kita belajar, besok langsung pakai. Besok belajar, lusa langsung pakai. Jadi, you susah lupa. Dan bisa kelihatan hasilnya. Ya, hasilnya itu sangat jauh beda sama kelas reguler. Ya pastilah ya, namanya intensif. Jadi ada dulu ya satu murid, dia ngomong ke orang, oh kelas Henzimi, kelas reguler jangan ikut. Dia bilang kayak gitu ya. Nggak usah ikut kelas reguler. Kelas intensif saja ikut. Kenapa? Karena kelas reguler kayaknya kemajuannya nggak banyak. Tapi kelas intensif majunya luar biasa. Ya saya dalam hati pastilah. Namanya kelas intensif. Dia intensnya 10 kali lipat atau lebih daripada kelas reguler. Secara frekuensi, secara bahan ya, materi itu 10 kali lipat ataupun lebih. Pasti dia punya kemajuan jauh lebih banyak. Cuman ada bagusnya juga kalau lu misalnya waktu SMA cepai-cepai, you belajar dasar-dasar dulu. Jadi begitu masuk intensif, you nggak kagok sekali. Toh ada pengulangan kan. Meskipun pengulangan pun ada yang masuk ya. Ya, sorry, karena kita belajar pelan-pelan, maskulin, netral, feminim. Oh, berarti ada yang kayak begitu. Kira-kira tahu aja. Baru verb ada namanya conjugation. Ich komme, du kommst, es kommt. Ayo, aneh mahuan gitu ya. Ya setidaknya tahu dulu lah. Nanti baru kita masuk di intensif, dia punya main course ya. Oke, nah itu seru di sini. Good. Julian, 2 Aufgaben. Notieren ya, bitte schön. Oma si Ama ya. Oma fährt mit dem Taxi zu ihrer Kinder. Ja. Oma fährt mit dem Taxi zu ihren, dativ plural ya. Enkel
Kindern tambah n, harus tambah n kalau datif plural. Oma fährt mit dem Taxi zu ihren Enkelkindern. Nenek naik taksi ke tempat cucu-cucunya. Ya, Oma goes with the taxi to her grandchildren's place. Ungefähr so. Weiter? Max und Moritz. Max. Und Moritz fahren mit dem Schiff über den Rhein nach Köln. Okay, Max und Moritz fahren mit dem Schiff über den Rhein nach Köln. Max und Moritz travel with the ship over the Rhine, melewati sungai Rhine. Rhine itu nama sungainya ya, Skoye ini ya. Bisa kita kan punya sungai Delhi ya, mereka punya sungai Rhine. Lewat sungai Rhine ke kota Köln. Sehr gut. Nicholas, Familie Feuerstein, keluarga Feuerstein. Dan itu singular ya. Satu keluarga singular kan? Oke, bitte. Familia Feuerstein. Feuerstein. Oh, you parah you. Baca Feuerstein. susah. EUTHOI. Jadi ini Feuerstein. Feuerstein. Ya, good. Fat ya? Oh, memang salah lah. Fährt. Bukan Oh, yang tadi kamu bilang. Fährt mit dem Zug nach Frankreich. Frankreich. Okay, Familie Feuerstein fährt mit dem Zug nach Frankreich. Keluarga Feuerstein naik tren ke Prancis. Weiter? Susi Sorglos fährt mit dem Motorrad zur Party von Oscar. Ya, sehr gut. Zur Party, ini singkatan dari zu der ya, von Oscar. Oke, Susi Sorglos fährt mit dem Motorrad. Susi Sorglos naik sepeda motor. Zur Party, ke pesta punya Oscar, ya. Jadi von di sini untuk genitif ersatz, ya. Punya siapa lah gitu ya, ke pesta si punya Oscar. Good, dankeschön. Vincelin. Mein Nachbar fährt mit dem Fahrrad zu dem Deutschunterricht. Ja, gut. Saya singkat zum ya, zum Deutschunterricht. Okay, mein Nachbar fährt mit dem Fahrrad zum Deutschunterricht. My neighbor goes with the motorcycle or rides the motorcycle to the German course, German class, ya. Gut, weiter. Die Kollegen plural. Die Kollegen fahren mit dem Flugzeug nach London. Ja, die Kollegen fahren mit dem Flugzeug nach London. Okay, the colleges travel with the plane to London. Okay, sehr good. Sekaligus saja ya. Nah, Platz, Alexanderplatz. Platz itu square. Square itu ya kayak sangka kalau di luar negeri ya, Platz itu di Jerman ya, misal Alexanderplatz atau dan sebagainya, itu ada artinya satu tempat di mana itu banyak kafe. Square lah gitu ya, banyak kafe, banyak tempat hangout, mungkin ada taman lagi, mungkin juga ada pasar, itu namanya Platz. Platz bisa artinya place, cuma in this case Alexanderplatz ya memang aneh-aneh dulu. Alexanderplatz itu memang satu daerah, satu tempat yang ada banyak shopping centernya, banyak kafenya, banyak restoran, ya. Itu saya suka hangout di sana juga. So, kita maskulin Platz. Herr Krümel fährt mit der U-Bahn zu Alexanderplatz. U-Bahn. U-Bahn. Ya, U-Bahn singkatan dari Untergrundbahn, kereta api bawah tanah. U-Bahn, ya. Feminin Bahn. Jadi, Herr Krümel fährt mit der U-Bahn ke satu tempat ya, Alexanderplatz. Okay, good. Herr Krümel fährt mit der U-Bahn. Herr Krümel naik U-Bahn ke Alexanderplatz. Alles klar? Alles klar. Alles klar. Alles klar.
Very good. Nah, ini satu orang 2 part lah ya. 2 part conversation. Atau kita lebih seru gimana nih? Lebih seru gitu aja. Yutaka jadi Otto. Julian jadi Paulina. Oke, Yutaka 变 Otto. Julian 变 Paulina. Sebentar ya, sampai mana? Sampai ya, sampai sini bolehlah ya. Oke. Nah, kemudian baru lanjut sini lagi. Lanjut sini Paulina Finzelin. Otto itu Nicholas. Nicholas ya. So, bitteschön. Halo Paulina. Hallo Paulina, lange nicht gesehen, wie geht es dir? Ja, hallo Paulina. Hallo Paulina, lange nicht gesehen. Long time no see. Kubo tuh tanya. Wie geht es dir? Ancualu. Grüß dich, Otto. Mir geht es gut. Woher kommst du gerade? Ja, grüß dich Otto. Ja, zusammen. Grüß dich. Grüß dich. Grüß dich. Grüß dich. Grüß dich. Grüß dich. Ya, grüß dich ini salam yang lebih gaul ya. Ini biasa dipakai untuk suasana yang lebih informal, lebih gaul. Biasa kat venue nih kan, yang sudah kita kenal lebih dekat, ya, sangat informal. Grüß dich itu sapa satu orang. Jadi misalnya tuh Julian Kimol ya, Julian, grüß dich gitu ya. Tapi kalau misalnya untuk ketemu 2 orang, maka saya pakai grüß euch. Ya, misalnya saya ketemu Julian sama Nicholas di mall. Kok tanah kailangan. Nicholas, Julian, grüß euch gitu ya. Itu untuk 2 orang. Oke, ini grüß dich Otto, mir geht's gut. Saya kabarnya baik-baik. Woher kommst du gerade? You baru dari mana? Ich komme von Zahnarzt. Ich hatte Schreckliche Schreckliche. Schreckliche. Ya, Schreckliche sih dari schrecklich. Ya. Cuma itu ambil dari itu ada adjektif declinación. Bahasa apa ya? Kelas reguler udah belajar, kalian belum belajar. Kasihan. Coba itu. Kalian sebisanya ikut kelas reguler ya. Maksudnya yang minggu inilah at least. Karena minggu ini ada belajar nih adjektif declinación. Adjektif declinación senior kalian udah pernah belajar semua. Mereka belajar yang dasar aja sih memang. Nah, saya ini ada ngajar yang dasar juga. Jadi kalau you orang nggak bisa ikut yang reguler minggu ini, setidaknya nonton YouTube ya. Atau kayak itu itu ya. So, schrecklich artinya horrible. Ich komme vom Zahnarzt. Saya datang dari tempat dokter gigi. Ich hatte schreckliche Zahnschmerzen. Zahnschmerzen plural. Sakit gigi. I had terrible, horrible toothaches. Ya. Weiter? Oh, ich muss auch mal wieder zum Zahnarzt von einer Kontrolle. Was machst du im Moment? Studierst du noch? Oke, zusammen. Im Moment. Im Moment, bukan im Moment. Karena bahasa Inggris kan moment ya, itu akan cenderung mau baca im Moment gitu ya. Nanti sih im Moment, right now, right moment, moment, right now lah gitu ya, saat ini ya. So, ich muss auch mal wieder zum Zahnarzt. Saya harus pergi ke tempat dokter gigi lagi. Zu einer Kontrolle. Nah, zu di sini adalah yang bersifat final. Ya, zu di sini yang untuk final ya, yang punya arti untuk final. Nah, ini zu yang final. Yang artinya for, untuk. Ya, jadi ini kenapa zu? Zu einer Kontrolle, untuk pemeriksaan. Sebenarnya kalau saya pakai für juga boleh. Für eine Kontrolle. Tapi für itu akusatif. Ini kan datif ya. Makanya yang zu. Dan nanti kita belajar kok prepositional mit akusatif ya. Nah, ich muss auch mal wieder zum Zahnarzt. Saya harus ke dokter gigi lagi. Zu einer Kontrolle. For a controller, untuk pemeriksaan. Was machst du im Moment? What are you doing right now? Studierst du auch? Apakah kamu juga studi? Ja, ich studiere noch. Ich gehe aber nicht mehr so oft zu den Vorlesungen und Seminaren. Ich schreibe gerade meine Abschlussarbeit. Ya, ich studiere noch. Saya masih studi kok.
Ich gehe aber nicht mehr so oft zu den Vorlesungen und Seminaren, tapi saya tidak begitu sering lagi pergi ke lectures und Seminars. Ich schreibe gerade meine Abschlussarbeit. Saya lagi nulis, saya punya skripsi lah ya, Abschlussarbeit. Hast du schon eine Stelle gefunden? Hast du schon eine Stelle gefunden? Kamu sudah temukan satu kerjaan? Nein, aber nach der Woche fahre ich nach einem Vorstellungsgespräch nach Frankfurt. Nein, aber nächste Woche fahre ich zu einem Vorstellungsgespräch nach Frankfurt. Belum, tetapi next week, next week? Bulan depan, minggu depan saya pergi ke satu job interview. Vorstellungsgespräch itu job interview, dan ini dia job interview itu satu event lah gitu ya. Nach Frankfurt, ke Frankfurt. Good, weiter? Ein Freund wohnt in Frankfurt. Edward, vielleicht kennst du ihn. Sorry. Ein Freund von mir. A friend of mine. Ya, kayak gitu ya. A friend of mine. Ein Freund von mir wohnt in Frankfurt. Seorang teman saya tinggal di Frankfurt. Nah, ein Freund von mir, a friend of mine. Nah, von itu datif kan? Jadi datif dari ich kan mir. Why it's kayak you, kira-kira gitu ya. Kenapa? Kira-kira artinya kayak gitu. Kenapa nggak bilang mein Freund aja? Kan bukankah lebih simple? Mein Freund wohnt in Frankfurt. My friend lives in Frankfurt. Kenapa bukan pakai mein Freund aja? Kenapa mesti repot-repot pakai ein Freund von mir? Warum? Kenapa? Enggak. Harus datif. Harus datif. Enggak harus datif. Ini ein Freund von mir, saya mau ganti mein Freund, boleh kan? Mein Freund wohnt in Frankfurt. My friend lives in Frankfurt. Kenapa pakai ein Freund von mir? Nah, ein Freund von mir itu a friend of mine. What's kayak penyu, kapoy, gitu ya. Sedangkan mein Freund itu bisa dua arti. Arti yang pertama adalah teman saya yang laki-laki. Arti yang kedua mein Freund, Freund itu artinya boyfriend. Why tapo penyu? Why pacar gitu ya. Pacar saya. Pacar cowok saya gitu lah. Jadi untuk kadang-kadang ya, untuk menghindari ambigu supaya jelas ini teman saya yang laki-laki, bukan teman laki-laki saya, maka orang suka bilang ein Freund von mir. Untuk supaya tidak ambigu, supaya tidak ada dua arti. Kalau you bilang mein Freund, betul nggak? Ya betul, nggak salah. Cuma nanti orang harus translate lagi. Oh, mein Freund. Ini maksudnya teman you, teman biasa you yang laki-laki, atau you punya boyfriend, you punya tapopeng you. Kalau misalnya konteksnya kita sudah tahu, dia sudah punya cowok di sini. Atau cowoknya lagi berdiri di samping dia lah. Kita udah tahu konteksnya itu tapopeng you, itu boyfriendnya itu di samping dia. Dan tiba-tiba dia bilang, oh ya, mein Freund wohnt in Frankfurt. Ya, oke lah, konteksnya udah jelas. Berarti mein Freund di sini artinya teman dia laki-laki, bukan boyfriend dia. Konteksnya udah jelas, boyfriend di samping dia kok. Ya. Tapi kalau misalnya konteksnya supaya jangan ambigu, boleh kita bilang ein Freund von mir. Why it's kayak you gitu lah gitu ya. Nah, ein Freund von mir wohnt in Frankfurt. What's kayak you tuh di Frankfurt ah? Edward, vielleicht kennst du ihn. Edward, mungkin kamu kenal dia, weiter? Ja. Ja, mit Ja itu Ja. Nikolas pasti. Ja. Du hast doch früher auch in Frankfurt gewohnt. Wie lange lebst du denn schon in München? Ach ja, du hast doch früher auch in Frankfurt gewohnt. Ach ja, kamu dulu kan tinggal di Frankfurt ya. Wie lange lebst du denn schon in München? Kamu udah tinggal berapa lama di München? Seit 4 Jahren. Ich bin damals mit meinem Mann nach München gezogen. Erst fand ich die
Bayern ein bisschen seltsam, aber jetzt macht Sinn. Ja, seit 4 Jahren. Lu tua aku lagi mention. Seit 4 Jahren, for 4 years. Ya, tua sini ya. Nah, ini perfect ya. Ich bin gezogen. Artinya I moved, saya pindah. Cuma kalau presence-nya ya ini ich ziehe. Ya, ich bin gezogen, kalau belum bisa ya sudah anggap ich ziehe aja ya. Ich ziehe damals mit meinem Mann nach München. Dulu saya pindah dengan suami saya ke München. Erst fand ich die Bayern ein bisschen seltsam, aber jetzt mag ich sie. Ya, pertama-tama saya rasa orang Bayern agak aneh, tapi sekarang saya suka mereka. Pauline, ich habe nicht viel Zeit. Ich muss noch zum Bäcker Kuchen kaufen. Meine Freundin hat heute Geburtstag. Nah, ini meine Freundin di sini bukan teman saya yang cewek, tapi meine Freundin di sini konteksnya lebih ke pacar cewek gitu ya, my girlfriend. Oke, Paulina, ich habe nicht viel Zeit. Paulina, I don't have a lot of time. Ich muss noch zum Bäcker. Bäcker itu baker ya, tukang roti ya. Saya harus ke tempat tukang roti, Kuchen kaufen, beli kue. Meine Freundin hat heute Geburtstag. Cewek saya hari ini ulang tahun. Dan sagt ihre Sohn, Bücher und alles Gute zum Geburtstag. Zum Geburtstag. Ini satu set ya. Alles Gute zum Geburtstag. All the best for birthday. Ini sebenarnya kalau mau versi lengkapnya, ya, versi lengkap saya ambil. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Ya, jadi I wish you all the best. I wish you all the best for your birthday. Saya ucapkan semua yang terbaik lah, gitu ya, alles Gute. Semua yang baik-baik untuk ulang tahun kamu. Dan ini zum di sini final, ya. Geburtstag kan maskulin, jadi zum Geburtstag. Ya, ini lengkapnya. Ich wünsche dir, I wish you alles Gute zum Geburtstag. Nah, alles Gute ini akusatif, dia datif. Cuman biasanya orang singkat. Jadi ich wünsche dir nggak disebut. Saya ini yang dalam kurung ya. Ich wünsche dir-nya nggak disebut. Langsung alles Gute zum Geburtstag. Oke, alles klar? Alles klar. Good. Kita dengar audionya sekali. Ini ada audionya. Ya, nanti audionya saya juga kirim ke grup. Ya, di rumah you boleh. Kalau ada, jadi kalau you ketemu ya, yang kayak begini, ada dialog lah, ada teks lah, yang ada MP3-nya, ada audionya, kalian boleh ulang-ulang di rumah. Nanti kalau semua sudah kumpul, saya akan ajarkan kalian cara untuk latihan sendiri. File apa namanya, audio ya, ada audio, ada file, ada teks, ada dialog, itu gimana caranya latihan sendiri. Latihan dia pronunciation dan sebagainya. Saya akan ajarkan kalian ya. Tapi bukan sekarang, nanti waktu semuanya ada kumpul, saya akan ajarkan kalian teknik, satu teknik ya. Hallo Pauline, lange nicht gesehen. Wie geht es dir? Grüß dich, Otto. Mir geht es gut. Woher kommst du gerade? Ich komme vom Zahnarzt. Ich hatte schreckliche Zahnschmerzen. Oh, ich muss auch mal wieder zum Zahnarzt, zu einer Kontrolle. Was machst du im Moment? Studierst du noch? Ja, ich studiere noch. Ich gehe aber nicht mehr so oft zu den Vorlesungen und Seminaren. Ich schreibe gerade meine Abschlussarbeit. Hast du schon eine Stelle gefunden? Nein, aber nächste Woche fahre ich zu einem Vorstellungsgespräch nach Frankfurt. Ein Freund von mir wohnt in Frankfurt. Eduard. Vielleicht kennst du ihn. Ach ja, du hast doch früher auch in Frankfurt gewohnt. Wie lange lebst du denn schon in München? Seit 4 Jahren. Ich bin damals mit meinem Mann nach München gezogen. Erst fand ich die Bayern ein bisschen seltsam, aber jetzt mag ich sie. Pauline, ich habe nicht viel Zeit. Ich muss noch zum Bäcker Kuchen kaufen. Meine Freundin hat heute Geburtstag. Dann sag ihr schöne Grüße und alles Gute zum Geburtstag. Okay, gut. Okay, Leute, machen wir dann weiter, ja?
Präpositionen mit dem Akkusativ. Okay, wir werden uns dann mit der zweiten Gruppe der Präpositionen, kita akan masuk grup kedua daripada preposisi. Yang pertama kan Präpositionen mit Dativ, zweitens Präpositionen mit Akkusativ. Ini yang dengan akusatif, ya. Preposition which are always followed by akusatif, selalu diikuti oleh akusatif. Oke, good. Kita lihat satu persatu. Yang pertama, oke, die erste. So, kurz zusammen vorlesen. Durch. Baca sama-sama yuk. Durch. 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 Ya, kita mau lebih fokus yang untuk yang ini ya, lokal, yang kuning ya, sama yang temporal yang ini ya, yang science. Oke? Yang kuning sama yang biru lah ya, biru muda ini yang lebih penting. Oke, ini durch artinya through, melewati, melalui. Oke, satu orang baca satu preposition ya. Kayak durch Morgan aja. Julian, gitu. Er geht durch den Park. Er geht durch den Park. He goes through the park. Dia pergi lewat park, taman. Das Auto fährt durch den Tunnel. Kalian kalau perhatikan ya, ini durch den Park. Ini akusatif maskulin. Ini juga durch den Tunnel, akusatif maskulin. Das Auto fährt durch den Tunnel. The car travels through the tunnel. Weiter? Die Katze springt durch das Fenster. Ya, die Katze springt durch das Fenster. Kucing itu melompat nih ya, koi tanga ya, durch das Fenster, through the window. Nah, ini semua lokal. Through, durch den Park, durch den Tunnel, durch das Fenster. Oke, kita lihat buku kita. Durch. So, bitteschön. Hans geht durch den Park. Hans geht durch den Park. Hans go through the park. Ich sehe durch Fenster. Ya, durch das boleh disingkat jadi durchs. Ich sehe durchs Fenster. I see through the window. Sie fährt durch Frankreich nach Spanien. Ja, sie fährt durch Frankreich nach Spanien. She travels through French to Spain. Oke, kita lihat sekarang gramatik aktif. Oke, durch, coba. Luki springt durch das Fenster. Ya, Luki ini miau lah ya, kucing ya, Katze. Luki springt durch das Fenster, jumps through the window. Oke, jetzt Grammatik durch. Wir fahren durch die Türkei. Wir fahren durch die Türkei. We travel through the Türkei. Kita pergi lewat Turki. Die Mannschaft verbesserte sich durch hartes Training. Nah, ini durch tidak ada di catatan kita. Ini durch bukan lokal. Ini durch adalah modal. Ya, jadi ini translationnya kira-kira ya. Translationnya kira-kira die Mannschaft verbesserte sich. The team improved itself durch hartes Training. Through hard training. Jadi ini modal menuju. Jadi tim itu memperbaiki diri, memajukan diri lewat latihan keras. Ja, zeigt hier die Art und Weise, wie sich die Mannschaft verbesserte. Ya, jadi ini menunjukkan cara tim itu memperbaiki diri lewat latihan keras. Jadi ini bukan lokal. Ini menunjukkan modal. Caranya gimana? Lewat latihan keras, gitu ya. Sehr gut. Jadi makanya kita kalau lihat banyak buku, kita punya source juga jadi banyak, gitu ya. Jadi masing-masing buku itu ada kelebihan, ada kurangnya. Good. Nah, ini durch coba. Wir sind durch den ganzen Park gelaufen. Nah, ini si perfect ya. Kalau kita mau pakai presence ya, langsung wir laufen durch den ganzen Park. We walk
through the whole park. Good. No heute ya. Kita lanjut lagi. Nah, sekarang jetzt gegen akusatif. Ya, gegen artinya apa? Vincelin, coba tak gegen. Ich komme gegen Mittag. Das Auto. Das Auto fährt gegen einen Baum. Ja, das Auto fährt gegen einen Baum. The car runs towards a tree. Mobil itu berjalan menuju satu pohon. Gitu ya. Das Auto fährt gegen einen Baum. Oke. Good. Jadi gegen di sini yang lokal kira-kira artinya towards. Good, weiter. Nah, sekarang yang temporal ya. Mungkin temporal ya, Mi. Temporal artinya yang bersifat waktu. Ich komme gegen Mittag. Nah, tadi yang lokal, gegen itu artinya towards. Nah, tapi yang temporal, gegen itu artinya around, sekitar, kira-kira lah. Jadi kalau saya bilang, ich komme gegen Mittag, I come around noon. Saya datang sekitar Tiongtao, sekitar tengah hari. Udah? Wir essen gegen 7 Uhr. Ya, wir essen gegen 7 Uhr. Ya, kita makan kira-kira Citiam gegen 7 Uhr. Kalau saya tulis 7 Uhr artinya at 7 o'clock. Jam 7 pas. Tapi kalau saya bilang gegen 7 Uhr berarti ya sekitar jam 7 lah. Ya. Nah, kemudian Angabe, keterangan. Keterangan yang bukan lokal, bukan temporal, bukan keterangan tempat, bukan keterangan waktu, tapi something else. Misalnya Muhammad Ali kämpft heute Abend gegen Nikolaus. Nah, jadi di sini gegen di sini artinya adalah against, melawan, gitu ya. Muhammad Ali kämpft heute Abend gegen Mike Tyson. Muhammad Ali fights tonight against Mike Tyson. Melawan, gitu ya. Jadi gegen artinya bisa versus lawan, gitu ya. Weiter? Ich bin gegen diese Idee. Nah, diese Idee. Nah, gegen di sini artinya disapprove, tidak setuju. Against yang artinya bukan melawan, ya melawan bisa juga, lebih ke tidak setuju lah. Disapprove. Nah, ich bin gegen diese Idee. Saya against, I am against this idea. Saya tidak setuju ide ini. Good. Gegen apa lagi? Diese Schule hat gegen 1000 Schüler. Nah, gegen di sini kalau setelah gegen itu ada numbers, ada angka ya. Jadi gegen di sini artinya around, approximately, kira-kira gitu, sekitar. Diese Schule hat gegen 1000 Schüler. Sekolah ini punya sekitar 1000 murid. Oke, nah ini biasanya waktu B1 baru belajar sih, cuma saya sekaligus langsung aja ya. A2 atau B1 biasa. Good, kita lihat buku kita. Deutsche Sprachhierarchie Ausländer gegen Das Auto fährt gegen ein Haus. Ya, das Auto fährt gegen ein Haus. The car runs toward a house, menuju satu rumah. Gitu ya. Nah, ini yang lokal lah, dia jelaskan yang lokal. Gramatik aktif gegen Sie springt gegen den Tisch. Ya, sie springt gegen den Tisch. Kucingnya melompat ya. Jump against the table. Oke lah, ini gampang. Oke, ini gegen coba. Das Auto fuhr gegen einen Baum. Ya, fuhr ini preteritum ya, past tense dari fährt. Nggak usah takut, nanti akhir bulan sudah belajar semua kok ya. Das Auto fuhr gegen einen Baum. The car ran against a tree. Ini yang lokal. Ich komme gegen 8 Uhr. Ya, temporal. Gegen 8 Uhr temporal. Ich komme gegen 8 Uhr. I come around 8 o'clock. Saya datang sekitar jam 8. Ich nehme die Tabletten gegen Kopfschmerzen. Ya, ini yang saya tidak ada di catatan ya. Gegen Kopfschmerzen. Kalau setelah gegen itu muncul apa namanya? Kopfschmerzen kan Hautnya. Ya, setelah gegen kalau muncul itu apa namanya? Keluhan, sakit apa gitu ya. Itu artinya for. Kalau saya translate ke bahasa Inggris for.
ya, or due to juga bisa. Ich nehme die Tabletten, I take the tablets. Saya makan tablet itu untuk sakit kepala. Ya, untuk sakit kepala. Di sini lebih menunjukkan kausal, the reason kenapa saya makan obat. Saya makan obat untuk sakit kepala. Ya, oke, good. Jadi di sini kalau untuk rasa sakit, saya bisa pakai gegen. Cuman ini jarang ketemu lah, ya. Good. So, apa lagi? Nah, ini gegen coba. Sie hat gegen den Tisch gestoßen und so ist die Blumenvase umgefallen. Oke, stößt. Ini sie hat gestoßen, ini dia punya preteritum adalah, dia punya presence adalah stößt, ya. Sie stößt gegen den Tisch, dia ini ya, he hit the table lah gitu ya. Dia hit the table. Sie stößt gegen den Tisch, und so ist die Blumenvase umgefallen. Jadi vas bunganya itu jatuh. Good, so nah faedah ya, kita lanjut lagi. Yutaka. geht den Tisch. Nah, ini yang lokal, artinya around, mengelilingi gitu ya. Geht den Tisch, he goes around the table. Das Auto fährt die Stadt. Ja, das Auto fährt die Stadt. The car runs around the city. Wir gehen die Kirche. Wir gehen die Kirche. We go around the church. Kita pergi mengelilingi gereja. Nah, temporally, untuk apa? 8 Uhr komme ich zum Essen. Nah, 8 Uhr. 8 Uhr artinya at 8 o'clock. 8 jam. Tadi kan ada gegen ya. Gegen 7 Uhr. Sekitar jam 7. Tapi kalau saya bilang 7 Uhr, jam 7 tepat. Ya. 8 Uhr komme ich zum Essen. 8 jam 来讲. Der Unterricht beginnt 9 Uhr. Ya, pelajaran mulai jam 7. Oke, good. Deutsche Sprache für Ausländer sorry. Tadi gegen lupa baca yang ini ya. Gegen yang temporal kita lupa baca. Gegen 8 Uhr komme ich zum Essen. Sekitar jam 8 kami datang makan. Oke, Wir sitzen den Tisch. We sit around the table. Das Auto fährt die Stadt. The car runs around the city. Yang temporal. 8 Uhr komme ich zum Essen. Ya, 8 Uhr komme ich zum Essen. Jam 8 saya datang makan. Der Zug fährt 7 Uhr 42. Ya, der Zug fährt 7 Uhr 42. Keretanya berangkat jam 7.42. Oke, sehr gut. Gramatik aktif. Sie geht den Tisch. Ya, it goes around the table. Gramatik Die Besprechung beginnt 9 Uhr. Ya, die Besprechung beginnt 9 Uhr. Ini ada meeting begins at 9 o'clock. Ini nggak usah lihat dulu. Ini kita coret dulu ya. Ini jarang dipakai dan ini belum waktunya kalian belajar. Baru ini apa? Wir sind die Kirche herumgegangen. Ya. Atau ini kan perfect. Kalau presence-nya ya, wir gehen die Kirche herum. Nah, herum ini apa? Oke, enggak. Wir gehen die Kirche, we go around the table. Nah, herum ini optional. Herum ini tidak menambah arti. Cuma hanya penekanan aja. Jadi, wir gehen die Kirche, we go around the table, around the church. Wir gehen die Kirche herum, we go around the church. Artinya sama. Sekali lagi, artinya sama, tidak ada bedanya. Cuma dia hanya tambah penekanan aja. Nah, kayak tadi misalnya ini ya. Ya. Wir sitzen den Tisch. Saya mau tambah herum boleh, herum di belakang, tapi herumnya at the end of the sentence. Die Auto fährt die Stadt, herum boleh. Untuk yang lokal ya, dia boleh. Atau misalnya tadi ini, sie geht den Tisch, herum boleh. Khusus untuk yang lokal. Good. Tebak tadi kok nah nih. Alle sind den Tisch herumgestanden. Ya, alle sind den Tisch herumgestanden. Atau alle stehen, nah ya, saya buat presence ya. Alle stehen den Tisch herum.
Semua orang berdiri mengelilingi meja. Okay, good. No fighter. Kita lanjut lagi. Bis. Hamang. Nicholas. Der Zug fährt nur bis Berlin. Ya, ini yang temporal, yang lokal, artinya until. Ya, the train travels only until Berlin. Hingga hanya sampai Berlin. Ya, sampai ya gitu ya. Hingga. Good weiter. Ich arbeite bis Freitag. Ya, ini yang temporal juga until artinya, ya kan? Ich arbeite bis Freitag, I work until Friday. Saya kerja sampai hari Jumat. Oke, coba di sini tidak ada bis ya? Di sini tidak ada bis. Oke, di sini nggak ada juga. Agramatik ada. Nah, biasanya bis itu dipakai on artikel biasanya. Ya, biasanya tidak ada artikelnya. So, bitte? Der Zug fährt nur bis München. Ya, der Zug fährt nur bis München. Keretanya hanya jalan sampai München. Ich bleibe bis Sonntag. Ich bleibe bis Sonntag. I stay until Sunday. Saya stay sampai hari Minggu. Ya, angkanya bis ada. Der Zug geht bis Zürich. Dort müssen Sie umsteigen. Ya, der Zug geht fährt sama aja sih. Bis Zurich. Keretanya itu jalan sampai Zurich. Dort müssen Sie umsteigen. Di sana Anda harus ganti kereta. Ya, oke, good. Nah, weiter ya. Kita lanjut lagi. Entlang. Nah, ini entlang ya, dia agak unik. Dia mirip seperti yang datif gegenüber. Dan kenapa? Karena preposition ini biasanya nachgestellt. Biasa ditaruh setelah kata bendanya. Ya, kalau biasa preposition kan di depan kata benda. Ya, dia agak unik. Dia di belakang kata bendanya. Oke? So, coba baca. Yutaka. Wir fahren die Straße entlang. Ya, ini die Straße entlang, bukan entlang die Straße. Salah ya. Kalau tulis entlang die Straße langsung salah. Kalau yang gegenüber kan masih bisa betul ya. Gegenüber, den Bahnhof, gegenüber masih bisa benar. Tapi kalau ini you tulis entlang die Straße langsung salah. Entlang artinya along, sepanjang. Dan dia pakai bahasa lokal. Wir fahren die Straße entlang, we go along the street. Kami berjalan sepanjang jalan itu. Betul? Er läuft den Fluss entlang. Er läuft den Fluss entlang. Dia berjalan sepanjang sungai itu, along the river. Oke, lokal. And then, so ini entlang kita. Wir fahren die Straße entlang. Wir fahren die Straße entlang. We go along the street. Oke, agramatik aktif. Tidak ada entlang. Agramatik auch kein entlang. Ini ada, coba kita. Wir sind die ganze Zeit den Fluss entlang gegangen. Gegangen, ya. Nah, ini perfect. Kalian belum belajar. Mbak Sun, tenang aja. Sun kok ya. Jadi dia ini wir gehen. Kalau presence ya. Wir gehen die ganze Zeit den Fluss entlang. The whole time we walk, we go along the river. Oke, sekali lagi dia di belakang ya, den Fluss entlang. Good. No fighter. Kita lanjut lagi. Tangkimato Julian for. Ich brauche das Geld für meine Miete. Oh, ini dia punya arti final ya. Final dia menunjukkan purpose. Purpose-nya untuk apa? Ich brauche das Geld für meine Miete. I need the money for my rent. Er kauft ein Buch für seinen Sohn. Er kauft ein Buch für seinen Sohn. He buys a book for his son. Die Blumen sind für dich. Die Blumen sind für dich. The flowers are for you. Bunga-bunga itu untuk kamu. Nah, ini yang final. Kemudian ada keterangan lagi, yaitu apa? Für di sini artinya setuju. Dia adalah lawan kata yang tadi ini ya, gegen. Misalnya, ich bin gegen diese Idee. I am against this idea. Saya tidak setuju ide ini. Tapi kalau saya bilang für, ich bin für diese Idee, artinya saya setuju ide ini. Ya, ich bin für diese Idee. Ich bin für diese Idee. Ya, ini artinya setuju.
gitu ya. Nah, dia adalah Gegenteil, antonim dari gegen di sini. Oke, good. Kita lihat buku kita satu-satu. Gramatik aktif, für. Der Fisch ist für dich. Ja, der Fisch ist für dich. The fish is for you. Gramatik für. Ich brauche das Geld für meine Miete. Ja, I need the money for my rent. Die Blumen sind für meine Frau. The flowers are for my wife. Für. Er kauft ein Fahrrad für seinen Sohn. He buys a bicycle for his son. Hier ist ein Brief für Peter. Here is ein brief für Peter. Here is a Peter. letter for Peter. Ini final semua ya. Oke, baru hanya few. Ini nggak ada few ya. Oke lah. Dankeschön. Noch weiter. Lanjut lagi. Ohne, without, tanpa. Finselin. Er geht ohne seinen Freund. Ya, ini ohne di sini bersifat modal ya. Er geht ohne seinen Freund. He goes without his friend. Ohne meine Brille kann ich nicht sehen. Ja, ohne meine Brille kann ich nicht sehen. Without my kacamata, I cannot see. Ohne ihren Bruder geht Alita nicht. Ohne ihren Bruder geht Alita nicht. Without her brother, Alita won't go. Gitu ya. Good. Coba ohne di sini. Geht ohne seinen Freund spazieren. Ya, Robert geht ohne seinen Freund spazieren. Robert takes a walk without his friend. Ohne Auto mache ich keine Reise. Ja, ohne Auto mache ich keine Reise. Without a car, I make no trip. Okay, ohne di sini. Sie muss ohne Fisch gehen. Ya, ohne. Ohne biasa sering dipakai tanpa, sering lah ya, bukan harus ya. Sering dipakai tanpa artikel. Oke, sie muss ohne Fisch gehen. It must go without fish. Ohne Brille kann ich nicht sehen. Ya, without kacamata I cannot see. Oke, ini ohne ya. Good. Berarti selesai ya. Zu Ende. Erledigt. Ja, Präpositionen mit Akkusativ. Und jetzt Hausaufgabe für euch. PR buat kalian. Deutsche Sprachlehre für Ausländer, Seite 35. Maaf bitte diese Übung. Tolong kerjakan Übungnya. Und dann Grammatik aktiv. Grammatik aktiv, Seite 78. Mach mal bitte Nummer 1. Ergänzen Sie die Präpositionen. Cari preposisi yang tepat masukkan. Ya, ini sudah pilihan ya. Für, durch, ohne, gegen. Und dann Nummer 2. Gegen oder durch. Isi yang menurut kalian benar. Und dann Nummer 3 auch. Ergänzen Sie die Präpositionen dan Artikel. Ini sekaligus isi artikelnya ya. Artikelnya sudah dikasih tahu. Genusnya sudah dikasih tahu. Semuanya harus sesuaikan ini ya, akusatif. Jadi aja ohne, für, gegen, durch. Und dann Nummer 4, was ist richtig? Ya. Jadi misalnya ada 3 pilihan. Ohne, für, sama Pilih yang benar. Coret yang salah aja atau yang benar di lingkaran terserah ya. Jadi ini saya multiple choice lah. Kemudian sebentar. Datif order akusatif. Ini sudah acoy sih. Cuman kita coba-coba lah ya. Isi-isi. Nah, ini artikel kalau pimpinnya. Ya, misalnya, Liebe an Katrin, dia an Katrin, weißt du, dass Silber und Patrick heiraten? Do you know that Silber and Patrick get married? Hast du schon ein Geschenk für? Do you have already a present for? Oke, ini personal pronomen. For them. Kalau bahasa Inggris saya tahu kan. Nah, ini saya tahu akusatif. Akusatif daripada they apa? Isilah personal pronomennya. Ya. Oke, sisanya ya, coba lah ya, coba. Ini agak susah buat kalian, karena level kalian kan belum sampai sini, cuman coba. Oke, satu Grammatik. Grammatik, da gibt es ja Übung. Nummer 1, ergänzen Sie die fehlende Präpositionen. Preposisi kurang, tolong diisi. Manchmal sind mehrere Lösungen möglich, kadang-kadang lebih dari satu jawaban itu mungkin. Kalau ini dijamin curah, ya, nggak usah dibuat.
Dan ini kalau yang latihan yang di sini, saya mau tunggu sekaligus nanti kalau kita sudah belajar ini. Wechsel Präpositionen, sekaligus baru buat semua. Ya, dari Tongki Maising. Kita simpan dulu. Oke, alles klar? Alles klar. Alles klar. Gut, ihr habt dann Hausaufgabe, kalian ada PR di rumah. Nah, jadi was machen wir dann morgen? Kita besok ngapain? Kita mau bahas PR. Plus, ya. Wir wollen dann kurz dann eine Übersetzung anschauen, Übersetzung aus diesem Buch, ya. Kita mau lihat translation dari buku ini, yaitu translation ya, Abschnitt 6, bab ke-6. Kemudian hari Senin kita mau ujian, translation, Übersetzung. Seperti biasa. Ya, you silakan print, nanti saya kasih soalnya, atau kalau nggak print, ya you langsung tulis di foto, kirim foto pakai cam scanner, kirim ke saya punya Line, saya punya WA gitu ya. Nanti saya baru koreksi PDF. Nah, baru mungkin ada tambahan lagi besok. Kita mau kita mau pengulangan Konjunktionen in Null Position, yaitu und, oder, den, aber, sondern. Ya, itu aja sih. Gut, so, heute, das war's für heute. That's all for today. Wir sehen uns dann morgen wieder. Kita ketemu lagi besok. Dankeschön und tschüss, bis morgen. Tschüss. Tschüss, danke. Ja, bitteschön, tschüss.